Hainai TR08F-6370 Marini khungsa bike Malkhung speed khlai Khoroksa borongno Thuthaiwi bai Khoroknwi lahar patimong klai Sago Dukhomankha patimong Shantir Bazar post office gana amsayo abon yaglo paithago Sago Dukhomanai rongno talangjaka Shantir Bazar sakhamnago patimongni kokta mankheno patimong thai thangi soika Shantir Bazar thanani police Party Munoti Khoroksano Bisinti Shaiban Kati TR08F-6370 Marini khungsa bike Malkhung speed khlai lama himi tongnai Khoroksa borokno Rwphaimani koktuma abo bai Sago Dukhomankha raji podar aba haikino bike Malkhung saloknai bo Sago Dukhomanmani koktuma Party Mung Shantir Bazar post office kana amsayo paithago Sago Dukhomanai rokno talangjaka Shantir Bazar baksa sakhamnago aba Party Muni koktuma mankeno Party Mung thai thangu sugika police aboni agla abak Malkhung no thana tlangi thangka police Bureau report Chini Khorang.